Kechengsi alam kethan kateklar kangtung abang lahelo ho. Non kilik ante bokhet apor ahut abang Karbi Anglong arlo jasemet kemanghu ason dokoklo. Kemanghu athe abang lalo. APHLC lapen Congress a party atum alliance dopo pu alam pen abangke kata isi kemanghu dolo. Mat aphansi kejokpo ma, kosonsi kejokpo ma. Lapen adunthu abangke candidate ta Amri along ta banghini dokokpo ma. Rongkhang ta banghini dokokpo ma, tangte along tin ahomosti along ta candidate atum, APHLC candidate ke banghini dokokpo ma. Ma neli methang ma seta Angtong Ingti Kathar sitame thurdun phlutpo ma. Alliance kroikredetpo ma. Cholahai hui penang an akamanghu non abangke dikdak sailo. Lapen neli kopi apotsi lapu-an akadikdak sai ta rat achatai along lam abang kopi apotsi non anta thanthedetlo, mate methang ning arlo lam pi apotsi non anta rat aphan thanthedetlo, laso penang an atum ta kanghong do pusi chinilo. Lasi kechengsi abangke laso kemanghu kemangram angdeng kosonsi nangkelerok ma pu laso alam masi neli chengnangpo. Kemanghu kemangram nangkechengjidet athe abang lalo, jasemet pet abangke alliance doji dode pusitame kosonsi kepangdak nangji ma, halaso aron ateng pen damdedetlo, lapen ticket le pi pusita koloso aron atengsi dam nangji ma, laso ateng damdedet amatsi asapso dak kachihili ason abang dokoklo, asapso kemanghu ason dokoklo. Atheke alliance abang doji pusita chekroi sar pensi alliance abang donangpo. Lapen kachekroikre dokok pulo tangte hala kekroikre atum aphan ta kapekroiji aphan, kapadok nangji aphan, kapalang nangji aphan, aning pangsamji aphan abangke ilitum un an abangke song arlo laso keklem abangke kenangsot. Penang an a Congress atum lam nang-arju pilo, nangli thurphluji ma, lason alliance kroikrelo ma pu nangkarju ahut ta neli laso alam than un-tanglo. Nangthan un-etlo. Hala aning kangsamse atum aphan ta aning kapangsamji aphan abang thek nangji, kapakroi abang thek nangji. Klem phlut phlut dam phlut phlut det pulo tangte lake aning kangsamse atum ke dovek pu lapen pini ason keklem pu lake. Monit mati di. Si halaso abang ning chibi nangji pusi neli pudunlo. Lasi ahokpet alam abangke APHLC along abangke alliance abangke kekroikre atum si ke-onglo. Homosti 22 kachetong pen abangke 17 atum abangke lake alliance abangke kroikre pin lasonsi dolo kachingvai amita. Lapen hala phong bong ta kekroi pame pu atum kali, komat atum abangke kroi sita longpho ta thur long-et nangji APHLC pen pu atum ta do. Pulo tangte kekroikre ason alliance ke. Jo lasonsi dolo. Lapen ticket abang pusitame non kilik tebok hetlo apot APHLC asong pen komat masi kethurji ma, laso a-ticket kehang apor ke kechenglo, lapen kehangdunji ning hang atum abangke alung chethonlo, pu halaso apor abangke thekdun longledetlo, klangkledetlo. Laso kachingvai abang avedetlo, menmensi pangdakdetlo. Amatsi non puan ta komantusi ticket kehang apor ma, komantusi kejut ma, komantusi kangvai ma. Halahai hui abangke nelitum abangke checharundedetlo. Amatsi laso akamanghu mangram mate confusion abangke dokoklo. Nelitum anta laso confusion abang dokoklo, kamanghu abangke dokoklo. Atheke hala kachingvai arni alliance doji ma dode ma, lapen komat aphansi pathurji ma pathurthe ma pu halaso alam kachingvai pen kachekroikredet pen pini arni an abangke la kekroikre atum an aphan abang party a-president pen pusitame chingki nang chingvai nang pu halaso alamthe abangke pini arni an anta longledetlo. Chiklo ijon ke pleng-etlo. Halaso angbong abangke chingki nang chingvai nang pu abangke thang alamthe ta longledetlo. Amatsi laso alamthe longle pulo tangte kamatha kesung do. Dodun joi nangpo ma, kethurdun nangpo ma, ma kopilo ma than nangpo ke. Kadang kurang si dokok. Ning nangpangsam abang ta avelo, nangchingki abang ta avelo, jok ta avelo. Anke methang kopisi kematha ma la-an pen. Lason ning si dokok lo. Lapen hini kethom pherangke amei mate press conference along thekthu long abang ke ning duk thujin lo, ning dukpik lo. Laso alam pini rat angno kevangdet abang ke lake song arlo alam kosonsi hong vandetlo pu kematha atum ta dokok tahai. Sita neli le kevan kalilo, athema party a president pen ningjedet amatsi non ke thak nangkok. La nangni pen ta lam kethak dunde apotsi ai lasi kechokchelo ma. Lasi kechokchelo pu matha atum dokok tahai. Lahai hui lam dokok. Lasi non abang ke lam le voi dunde pulo tangte lam ta chepaklar ta un-elo, mo thi ta chehek ta un-elo. Phurkimo ta mo ke lasi kechokche ma pusi nangthudet to. Lasi lam abang ke peklar nangkok. Si pini hera pherangke amei along lo, party a president J I Kathar sir, alangli amatsi ningjedetlo. Nelitum mene pinpur pe sita kaningje ke lalo. Neli ticket kehangdun alam arjulo pulo tangte chinine pu thak ponpo. Eson lo. La chini un-e pusi pukokpo. Lapen ethe abang ke alanglitum ke laso party pen ke cheterek-etlo, dam-etlo. Lasi pudetlo. Seta nelitum ke dak chepen cheterek-re lang. Laso party alongsi dokok lang. Lam ethe ta chingki nangchingvai nangpo avepin sita daksi dobom lang. Lapen thurdunji pu kaningje mate laso aning kehang chepaklangdun ke lake thang kertang ta ave mate aron lake. Nahok a-party along ta isivet a-constituency along ta haladak kethur kangdung atum ke bang throksi nangke kedopo. Muthe mo kelong isi nudet. Hangdun longle pu ke lake kopi anset aron ma. Ining kehang chepaklangdun longle pu abang kopi anset lake. Lake democratic a-party kalilo lake. Jongsi lason pulo tangte. Lasi democratic a-party pu chinidet apotsi, chinilor apotsi. Thurdunji ning kehang pu chepaklangdun abang ke lake thang akertang ave pu ta chinilo. Lapen party a-president abang nelitum aphan laso asong pen ke bar-etlo, cheterek-etlo pu BJP lo, RSS lo, pama nangkoilo, lapu-an nangkoidet aphi nelitum kopilo matha nangpo ke. Therak thekthe lapu jangdun lingdunver nangpo lapu lo ma. Matangte chedandun dun nangpo ma. Ma kopilo klem nangpo. Jongsi rat aphan kachinghon ave, rat det longri aphan kachematha ave pu asonte, nangte nangne te ne pu mantu ne si nomination file-et thur-et seng seng-et pu lake. Atheke hem pen jongsi ahemphu abang lake dak ke adim avelo, la cheterek-etlo pu nangjong-etlo pulo tangte konatlo dampo ke. Hem pen jongsi terek-etlo pulo tangte konane thengpi arum ke jo pangthang pangthang, narlo sini sini ke doroi thelo. Arve do-i, tomon do-i, herai do-i. Thengpi arum lok ke chepachong-un-elo. Lata ahem chikim nangpo. Ahem chikim chikim nangpo. Kali pulo tangte komatne ahem sita along kaprek dodun nangkok. Lasi non jongsi party a-president abang nelitum aphan ke cheterek-etlo ke nangjongdetlo. Nangjong-etlo. Lake rat athengno, rat achatai along nangjonglo. Nelitum pilo klem nangpo non. Pini labangso pherangke amei along kepha the abang ke non rat atum abang laso abang lapen rat det kalilo, party along, song along, arpu themu chotchot atum, pen arpu kedo atum, alanglitum anta laso aphuthak kematha nangpo. Kali pulo tangte, ilitum koson chepangsam lang ke. Atovar si ave. Lasi, nelitum kipuji abang lahelo, arni kedo-edetlo. Lapen non amat ta nelitum abang ke kachingkiji, kachethanji aphan ning kehang dolang, monit atum abang ke pin pen joklong asonte mesenpo pu kamatha dolang apotsi. Pini ke 22 lo. 22 an ke nomination kejok, alo kejok kejutlo. 26 an abang ke lahai alo kache-en thu ka-withdraw kadokave apor kejutlo. Laso angbong si jongsi ilitum chingki ke chethan the tangte, laso kadikdak sai ke lake memelo. Lapen laso kadikdak sai pameji pulo tangte, ihin pen nangvarchot ke meme lake. Ate la hini si dikdak sai lake ante. Lasi RV atum ta, RA atum sita, vangrapet si chingki si ingsamji. Seta ihin non nangchot, ihin nangji pulo tangte lake ingsamsi. Rat achatai along neli ruithulendetlo, laso alam ke ha hem arlo le chingki ta chok ke pu laso abang nangkarjuji atum ta dokok tahai. Seta alamthe si party a-president si rat achatai along ningje-etlo. Ningjedetlo. Latum ke laso asong pen kedam-etlo pu ningje-etlo. Pulo tangte nelitum ha hem arlo kachingki nangji apor kalidetlo. Hem arlo kachingki nangji angdeng kalidetlo. Rat achatai along an ke vang nangkok. Lapen rat achatai along mavepin pen mo nelitum ta thang alam alun paklarkle pin pen arjapdundet chedan plum pulo tangte mo rat abang ke ephan nangkoitlok tahai. Latum si kapasiksang dun, latum si akrong kaprek kesui pu lason kamatha dokok tahai. Lasi non pen paklar nangkok. Komatsi kachingki kangtungte, komatsi kachepangsam kangtungte, komatsi kepadok kangtungte, kapakroi kangtungte, halaso alam abang klardak nangji. Lapen ethe kapaklar thu kangtung abang lalo. Alliance, laso alliance dolo pu pen ke a-ticket, APHLC atum a-ticket kelong abang ke Diphu lapen Amri an vetlo pulo. La hini vetlo pulo, seta kethur kangtung kachepaklang ke party a-general secretary ta havar kehat pen thur ingtung pu la, tangte ningje bomlang. La hini vetlo pu seta alangli ta havar kehat pen thur ingtung pu ta chepaklang lang. Lapen legal cell secretary Samson Teron kehai sitame Bokajan pen thur ingtung pu abang ke alangli ta chepaklang bomlang. Alanglitum ta nani arkong bethe betha ketok, polling ta klemlo, lapen meeting, campaign meeting ta damlo. Neli abang ke halaso angdeng damdelang. Neli methang pherangke amei pha pen neli dak pensi thurpo, hadak pensi thurpo pu ta neli ningje paklarklelang. Lapen neli mei meeting damsi neli dak pensi thurpo, hadak pensi thurpo pu ta neli ningjejelang. Nani arpong alongsi neli men chetok untam neli thurpo pu ta lata klemklelang. Sitame neli ketheklong abang ke party a-president, general secretary lapen legal cell secretary Rongphar sangho lapen Teron sangho aphan kapadok kapalang damji aphan, aning kepangsam damji aphan, kachingvai damji aphan, ahem anta dam, chingki dam pu ta neli abirta longdunlo, dam ta damlo. Seta neliphan abang ke chingki nangji, chethan nangji, alam chepangsam nangji pu neli phone isi ta longlelang. Neli hem kevang lake helo lo, vang ta, mane vang nangne pu vang kali, vang ta me, sitame vangvedet seta ning oi-e pu alam vanglo he. Sitame alamthe vang nanglele pu abangsi neli tara thengno vang chethan ingtung. Anu kaprek pen ke nangli chingki nangchethan nang pu abang ke. Seta anu kaprek atum an abang ke alam avedet mati di. Party a-president abangsi chesemet abang ke alamthe kaningje tina. Atum ke dak avelo, son avelo pu abang ke. Alanglisi abang ke kadokave kacheparai nangji alam an, sitame alanglisi paphrangji apot. Lasi alangli pensi ningje tanglo pulo tangte ningje tanglo. Lapen neli theklong abang lahelo, party a-president kaningje tanglo pulo tangte song along abang ke bang jok sita lapu kalilang bo, son kalilang bo, pu kechokche chotji bo pu laso kahili abang neli theklong o-e. Lasi pakeng abang theklong o-e, lasi non ningjedet pen aphi ta komane pakeng dam abang dolo bon pu abang ta neli ning thethe. Jok ta ave bon. Latum ke laso party pen avelo pu ningjedet aphi, komane kapakeng dam abang dobon pu abang neli mathathe. Aveji. Lasi alangli pen lasonsi dolo, kahili dam hai abang do-e, lapen kapakeng dam hai abang do-e, lasonsi neli theklong. Lasi lahelo. Non Kopi apotsi alliance declare det aphi ta nelitum abang thurdunji pu alamthe kopi apotsi nangklangbom lang ma pulo tangte lahelo. Song along laso akachingvai kedepte, kachepanaine, kachingvaive, kachehanghe, laso alam keplengple apotsi nana dokoklo. Chehang sar pen chingki pen chepanai-etlo pulo tangte alam si avedetpo ke, jutkokpo ke. Avedetlo. Kachingvai si avedetlo pute alam ke lake jutjedetpo lake. Mo nangsi jutjelo lake. Dambompo lake. Lasi non nelitum arideng non keklem, kopilo keklem ya ason do pulo tangte, non ateng pulote party president nelitum aphan ke adim avelo mate dak chetereng-etlo pusi nangjong-etlo. Pulo tangte nelitum arideng along ke dolang ke kopilo tangte pulote, eson abang ke chedandut. Chedandut pulo tangte latum ta abang dolang, existence. Latum ta abang dolangpo, abang ke klangpo. Rat athengno abang ke klangpo, abang dolang. Jongsi chedandundedet pulo tangte, ante abang avelo pusi klangpo, athema party president ta pulo atum ke abang, atum ke adim avelo, te chetereng-etlo pulo. Lapen thurda thurdunde pulo tangte, atum ke existence abang avelo, abang avelo pusi klangpo. Lasi thurdunde dali pulo tangte, bang nangpaklem aling nangpaklem nang, nangpachenek aling pachenek nang, eman epeng do ave sita pu rat det along ya apharman bang chithurdun group nang, tep-i sita aduk janghlum sita lapu chejangdun nang, lam det. Sita jirpo jirpi ta meneng, an menangji, pu bisar along damji. Rat along det along sita menangji, lapen nelitum anta keklem kedam atum ta anta aman epeng abang ke cheraikom vet si do nangji pulo tangte, nelitum ta arjap nangkokpo. Pen hala kachingki kachetemeji aphan abang atovar abang nelitum ta inghong nangkokpo. Jongsi nanglitum aparty president, nanglitum aparty president jongsi nanglitum aphan nangchingki nangchingvaivedet pulo tangte, nanglitum pen ke kethurdunji pusi labangso kilik along chesiklo. Lasi nangli ke inut social media mate rat chetai along tame chethang phlup abang pulo. Lasi lapen nangli ke ka-support, nangliphan nang-support abang mate nangliphan ningnai chethe atum ke dopiklo. Lasi labangso election mate kilik along nangli chepatedun phlup lo pulo tangte non la nanglitum Indian Alliance pen a-candidate aphan kanghok aveji ma? Jongsi thurdun phlup pulo tangte, laso akanahok, laso akanahok avedet nangji, lapen non kacharibom laso ajakong langno aphan pavir nangji pusi kamathalo mati di. Lasi la kamatha pulo tangte laso arpu ke nelitum longdetlo ma? Labang jati nangkok. India Alliance pen kethur atum ta arpu dolo. Nelitum ta arpu dolo. Laso arpu kedokok apotsi chingki nang pulo. Non kacharibom laso ajakong langno aphan pavir nangji pusi chingki nang pusi nelitum ke kengkam nangchejorlo. Lasi pulo hala kengkam nangchejorji atum, chingki nang pu kekroikre atum ke lake non kacharibom ajakong langno aphan abang ho-orpi nang pu laso atovar si damlo. Jongsi kengkam chejorji pulo tangte. Lahelo lasi, akanahok jongsi dokok pulote lake, methangsi lake, laso ase kachurilo, methangsi laso adovai kachesenglo lake. Lasi methangsi chupo, methangsi akeso long-ipo lake. Lasi, non abangke rat kachini nangji abangke komatma kachingki aning kehanghe. Komatma lam kachepangsam aning kehanghe. Komatma lam kachepanai aning kehanghe. Hala helo non kacharibom ajakong langno aphan ho-or kipi atum lo. Lapen nangdupon thengtu, nangliphan jongsi ladak APHLC along pen avelo pu nangpudet aphi nangli sitame chepatedunji pulote kopine asong amen lason ir pen si thurdunji ma mate lapu independent nangli ning kehang? Non amat abangke asong kaparjapji pine aphan abangke lason abangke ning hanghelang. Setame nangtum jongsi pu alam si vanlo. Jongsi dak ta adim avelo pulo tangte lapen nangchingki kedetlo pulote, pu alam si vanlo mati di. Si la-an angdenglo mathadetlo pulo tangte labang ke mo pen ta pulo. Hem along jongsi adim avelo, pachetrek-etlo pu abang nanghokdet tanglo pulo tangte, methang hem chikim chikim nangpo. Kali pulo tangte bang hem seta dodun nangkok, padon kaprek ahem. Ta thengpi arum lo kedun-elo mati. Nangkeklardak alam lo. Kali pulote ke chipithilo cholo lagi. Nangkejok hem dojok lo pulo abang ingsamri-po. Sitame jongsi pirthe dolang pulo tangte, chepathithe lang, pirthe dolang pulo tangte, ahum kaprek ahem chikim chikim nangpo, kali pulo tangte adon kaprek ahem sitame dodun nangkokpo. Lalo mati. Jongsi nangchingki kedet, jongsi nangchepanainedet pulo tangte, lapen dak adim nangpipedetlo pulo tangte, lalo mati. Itum ahin pen ipui ke lahelo. Lasi halaso angdeng abang dam nanglo. Laso angdeng an damjuilo pulo tangte adon kaprek ahem chikim nangset, ma bang ahem dodun nangset anlo pulo tangte labang ke mo aphi ke chingki thu nang pu ta sungthu krung pulo ke. Chihilo ong pu. Lasi non anta asap chihilo chen nang ason lo, si laso abang ke lapen anpar abang ke chihiloledet nangpo pu aphansi ilitum abang ning kehang. Lasi kachingki kachingvai abang ke lake prapjin pen do nangpo lahelo. Tai pen non kejutsi alamthe, kiri alamthe abang lalo, mo pen itum pen nang aningjelo, kosonsi labangso non manghu mangram angdeng kosonsi nangkelerok ma pu alam ta paklanglo, kosonsi thurdunji pu ining kehang alam kosonsi klangrok ma pu ta paklanglo. Si non abang ke kopilo pulo tangte lalo, kejutsi alam thani abang lahelo. Nelitum abang ke non amat kamatha ke lahelo. Det longri khei aphansi kachesong apot, lake political party, rat chari asong jongjong kalidet, lake kachesong asong pinang apot, rat apharman si karjap apot. Nelitum anghap ke non anta chingkir kelang, kachingki kachingvaiji aphan abang ke nelitum ke inghongkoklo. Anu kaprek pen kali, party a-president pen nai, lapen jongsi kaprek kaprek atum anta song along arpu kedo atum anta chingkidun long nai pu tangte vang tame neli ke jok jok pen jok. Seta party amaiphu abang ke do nangpo. Party amaiphu avepin pen kaprek kaprek pen chingki pu tangte labang ke leledetpo. Lasi party amaiphu ke do nangpo. Kachingkiji aphan nelitum ke inghongkoklo, chingki nang, alam chepangsam nang, chepate nang. Lapen jongsi la 26 angbong anta kachingkiji alam, alam kachepangsamji aphan thang alam alun nanglele, nangleledetdet pulo tangte nelitum arideng along ta atovar ke avelo. Bai na pulo ke soni galo, thurdun phlut pen nelitum ta neli bang do-et lang pu chepaklangdun nangkokpo. O kali pulo tangte det longri khei apharman pu chipijutdunkok nang, bang chithur varet, aman apeng nangpipi nangpipe ta pu chithurdun varet nang komarli. Det longri khei si kethelang pu pen mat pu chithurdun krut pon pen. Seta nelitum ningthe abang lalo, kadokave rat det atum sitame laso alam labangsi ingvai pu pusi ningthelo, chingki nangpo, chethan nangpo, chepanai nangpo. Lapen election apor lo pulo tangte manghu hepin pen vote jok lang long nangpo pu abangsi rat atum ta ninghang pu pusi, jasemet pen itum ta mathalo. Along pen jongsi alangtum aphan adim klong ave pulo tangte alanglitum abang ke kopi a-party pen ma cherap doi ma kaprek pen mate independence si alanglitum thurji. Amo neli pakara kata lo, si jongsi kachingki kachingvai avedetlo, ning kachepangsamji aphan thang mesen angdeng ta dengdedetlo pulo tangte, nelitum komatne asong aphan kacharchak damji pu non amat ke lason kachesik avelang. Sitame methang ajakong pen ahok ta nangli thanlo pulo tangte non kedobom ke APHLC ke mati. APHLC amen pensi thur nangkokpo. Athe non keplak nangji abang jongsi kachingvai avedet pulo tangte, alliance pen kethur atum thurpo. Nelitum abang ke APHLC pen thurdetpo. Hala alliance pen kethurji atum aphan rat atum kosonsi kangsai ma, rat arideng si dolo. Lapen APHLC asong pen thurver atum aphan kosonsi kangsai ma, rat arideng si dolo. Lapen ha kecheng pen ta emethang det ta itum arjap unpo, itum hai unpo pusi itum arjaplo. 2019, 2019 aningkan pen ta komatne komatne asong aphan charchak dam nang, itum charchung dam nang pu pen le nangcheng ta kalilo. Itum unpo pulo gente, lasi kevang lo gente. Un ta unpo. Kethurcheng ahut 39,000. J I Kathar sir MP thur ahut la-an a-vote si palonglo. Aphi MLA kethur ahut abangke lakh isi lekai, 98,000, lekai throksikep ra nerkep, 98,000 an a-vote itum pangrum, lakh isi lekai lo itum pangrum longlo. Laso aphi MAC election kethur ahut an abangke penang an a-homosti along abangke itum haihet chot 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 unvetlo. Bisa alam Hamren along sitame pak pharo throk pensi unit chot unvetlo. Phuloni along son son pharo hini thom pensi unit chot unvetlo. Asong deng nanglelo. Lapen MP chuhet jong kedamtang MP election ahut, Lok Sabha election ahut abangke long ingkoi ra throk angbong pen ke long sirkep, MAC homosti sirkep along abangke APHLC atum ke haidetlo. Si laso a-vote nangkebat laso abang jongsi itum langdamlo pulotangte non MLA vote abangke kehaivekji lason ahomosti ke netum chechar pame. Alliance avepin sita kehaiji ahomosti do abang chechar pame. To chethanling sita alliance dopo pu sita ongdung homosti atum chekroikredet pensi dobor-idet pulotangte kosonlo pakroipo ke, kosonlo kapadokpo, kapalangpo pu abangke chingkilen nangpo ke ante. Chingkilen nangpo, jo aphan ta aning pa-oilongledet nangpo. Ta nangli chingkikedet, chethanthedet, arjudamdedet pulotangte aning ingsamji pu achar pen ning kethedam kamathadam ke lake kosonlo kepleng nangpo lake. Ingni rapchom pen kachepanai, kachepadok ave pulotangte koson aning ingsampo. Hala dak lo ahokpet akelet kedo abang chingki achatai abang avedet. Nang kachingki achatai kevan aning ke lake party amei phulo, ano kaprek van un-elo mati. Kachingki achatai kevan aning atu ke lake party amei phulo. Dak abangke ason kaprek alam ke mathathe nangpo, pini protocol tangho, son tangho, jat tangho, kethe kepi lahai alam ke mathathe pin nangpo, kemeji aphan pulotangte, ko la achatai kevan ke lake party amei phulo. Ang ke sing itum chesongdunji. Non ason nangli dak, nangli ke, non amat Rongkhang pen pupo ma, matangte Amri pen pupo ma, lasonsi Longko-an pensi nanglitum asong pen chesongdun thupo, jongsi nanglitum pen president pen nangchingki ke pulotangte. Party a-president pen itum aphan dak pen ke adim chetrek-etlo pu nangpu-etlo apot. Lapen laso alam ta kachepekeng thuji aphan ta ning hanghelo. Klem aling paklem nang, lasonsi jongsi ningje thiplo pulotangte, nelitum ahin pen abangke lake Longpho ta dopo, Amri ta dopo, Rongkhang ta dopo, lapen Diphu ta dopo, sonsi Howraghat ta dopo, lapen ha Inghan adong Bokajan ta lake dopo. Athe ke pulo, rat le pangsai nang. Rat nelitum jongsi arjapdundet pen jongsi rat abang a-vote jongsi nangpichom pulotangte labangke rat akangsailo. Nanglitum aphan nangchenek nangholo sita nangtum chechak un luneng ke pu akangsailo rat atum. Jongsi vote nangpichom pulotangte mo arjapdundet pen. Lapen jongsi rat atum abang vote nangpithu-o pulotangte, hala abang ta isi akangsailo, bang nangkachenek nangkaholo, adim aklong nangpipe nangpeke abangke chechakdun nangne isi akangsai ta isi manthudet. Lasi neli puji pu abangke adim aklong rat abang lale kangsai ning kele ahokpet ke. Mane aphan adim doma, adim ma, song pen sor sor ba sor se ma, lahai hui le ahokpet kangsai ning kali pulo ahokpet ke. Non apor kangsai ning ke jangkong langno aphan itum pavir nangpo, ingsai nangpo. Laso a-PGR, VGR along le along eviction klem nangji pu inut apran damjui anta non kachari bom asorkar atum eviction klem haihedet, rat alam arjujedet apot. Laso sorkar aphan itum kroi thekthelo pu kangsai ning aporlo binong ke. Seta ningduklo. Song arlo lam kachingki kapatepte ajoine, ardi kachipite ajoine, manpeng kachipi thekthe ajoine, adim klong kachipi thekthe ajoine pen abangke non laso alam ta non abangke rat along van nangkoklo, lata neng saidun thap van ta non ke pon nangkok. Seta amutpi puji abang lahelo. Ingsai aling seta ethe abangke pini labangso achatai pen epeklar dakpo. Non kachari bom BJP asorkar keche kebe atum aphan laso a-PGR arlo pen katerek thekthe, kachoklung thekthe, asorkar aphan kangsaiji apor ke non helo, laso kilik along helo. Jongsi ilitum ingsai thekthe, latum aphan non Tuliram Ronghang kachari asorkar aphansi ingvai thubom lang pulo tangte mo kilik tangdet aphi ke kachesong thu nangji latum aphan le thot lilo. Lake klemkle atum aphan le thotsi itum ke ako chesong nanglipo, monit apran chepadam nanglipo. Lasi vote abang ke chepangbori, vote pen helo jakong thenai lo, vote pensi non rat alam karjuji asorkar aphan ke terek nangpo, la ethe abang ke rat atum non abang klar nangpo, pusi labangso achatai pen pachinilo.